tulevad Viigi, Trans siis tuleb Viigi pealt, kus siis Nõmme Kaljuga mängiti 1-1 Viiki, kui eksib. Ja Transil kohe siin 5 meest üleval. Saliste. Lotnikov jõuab sinna pallini. Pall kaistis McWoods ja tuleb ära kohe 9. minutil. Erik McWoods lööb juba 9. minutil selle värava ära ning Trans läheb seda kohtumist 1-0 juhtima. Väga kiire värav, aga Trans näitas siin esimestest minutitest peale, et soovivad siin seda väravat esimesena lüüa nemad just. Proovuski uuesti Poljakovile. Ja nüüd siin söödu eksimus ning on kohe karistatamas ära ning Tamberg ja kes seal oli ise endale selle olukorra praegu ehitasid ning Andre Paju lööb 1-1 seisuks 12. minutil. Nii et tundub, et tundub sarnane mäng tulema nagu siin nende võistkondade eemine oma vaheline, aga selle värava võib siin Transi kaitseliini kraesse kirjutada, kes ise endale selle olukorra siin praegu ei kohagal ning luba antud salistel seda palli toimetada. Kõige palli keskele, Peeter on vahel ja lööb! Aleksandr Sakarliuka lööb 82. minutil 2-1 Transi juhtima. Natuke segadust seal karistusalas ning saab siis Sakarliuka selle palli ristnurka pandunud ning 2-1 seisuks. Oli suur punt seal neid Tammeka mehi koos ning Sakarliuka põhimõtteliselt täiesti üks. Aga vaatame, Järviste läheb nurgalööki toimetama. Pall tuleb siia keskele ka, saadakse löögile. Pall lahti värava ees ja suudetakse siiski see värav sinna ära lüüa. Ja kas on Aaloe, kes siis oma teise värava lööb? Või esimese? Koie ja Aaloe seal koos lähevad sinna palli peale. Tõsi asja on see, et 88 on minut, kus lühjakse 2-2, nii et ei suutnud eriliselt kauem. Ja tundub, et Aaloe on värav autoriks siin. 2-2. McWoods palliga, Okoye, Sakarliuka palliga. Sakarliuka paneb sinna ja laiti pall. Ja joone pealt päästetakse nüüd. Milline mängu lõpp siia. Nurga löök Transile veel 9. Ja kes siit esimesena jõuab, Nestorovski palli juures. Saliste pall alla. Ja tuleb värav Salistel, tuleb tsenderdus sinna alla. Pehter ei suuda ka seda palli sealt värava joone pealt enam arvestada. Ning 90+1 Saliste 3-2 praegu seisuks. Aga mul on selline tunne, et ei ole ka see veel kõik siin mängus. Nii et 90+1 siis tuleb 3-2 juhtvärav. Ja Transi mehed juubeldavad siin Tammeka mängitel pea maas, aga 2 minutit veel mängida. Kutsile pall. Ja kohtumine lõppenud, väga tuli see lõpuga kohtumine. Trans siis Saliste väravas selle mängu 3-2 võidab. Jääge ootele ja proovime ka mõned intervjuud.